Duru bolorum, ütüyü kününden, bugün men açıyılı tuğunan ramamıttan. Rögeydeğ, yürüyü kemigar adiyan kepsane ağabın. Atiyılı ruhta, kene biyatin ona çoğaz canın yürüyü kütüytere bol baxa. Xotuğu imperiya muhtarın salgısı moğlağın ırgır tuğuzahtağı. Uru kenetten tuta gönlər imperatorları sedigi barıgasın amıta. Olegin 400-500 sıl kuğun tutarı yigar. Кини столисатын тула санаттан улахан армияны мунян ордуланан барбута. Бати ласама жолуа хүнеті. Дуғырғаны васса албе оты кіне үртінілесті, оны улу саналарын улыққа келдіріге күттары келбеттірі. Сарсыр дәсірі гиттер кора түсірін анын енігір, бүлік-бүлік онын кечі респеттірі. Өрбік жанар ұлыстары тұлғыр бұттыра, соғыр қағылар артылғыр бұдайдығы білібет жүкті күлғыры сиетен күлейдетен күрекшері сақтыр бұттыра. Сатыры болан баран, байдық кергі түрлі біт, маған аттардағы, әлбе құрақта оны принц ажалгеттардағы, атилы оны әлбеку, нөбірі сол бұрыттан тақсан, тенері айқалыр ұлықты оқтыр, екі ардыларынан армиялары мұсты бұт сөлдерін дейекті бардылар. Қарастеш қораттан тақсыбытығар бастан ғорыннар ұнтан табықтар тұғатылар. Әдер кіргіттер оны олаттар арылгетті ғылың ойын аттақтарғы ұтары келілі. Атилы оны кіне әдер кіргіне аттарыттан түйінінер кемелер жолырын оны ғуынар империялыры тұрғырарын тұғығар. Алғыс оны әғірдет оларын еттілер. Ұнтан аттарығар олыран арылгеттарын күтті, сәргеттер бүліқтерін керегіні сағылатылар. Қас бірде армен ер тоқтығын Атилға тұл етті. Арес бетін арметін кен тұтты көрді. Қығылғаныр астамут күйіқтары, дұлға бергелері, сәрі есептері күн ұтвар қалбашы елдіра. Мұлақтар тұлғы дұлғыны елдіра. Император жанарын күтті жүгі ата, Арес қағыттан дұратты. Тұрғырдың император, ұра! Үшвейді көрчілібіз талаттыр бір кейі құрдық қағытан сатыраттылар. Тұрғырдың император, ұра, ұра, ұра! Арлес императоры әрәділәптін кәне Атилға тұл әтті. Салаттыр, әйгі қиылар күткенеттен бүгін бігі империя бөт қағанғы тағырдығаны ұрдық күсті. Сарсын римикке империялары бігі қақол бұғыр көте ектірі. Еті қол бұғығы бұғыр көтері августы ғын ойы меха кәрген тақсын бұғыр бұтын әдеге білігет. Олар әрімен білген сатуры тірелілер ұлғы империяны сал ергі ол қаяңдығының ады бол батақ деген өбін. Оттан мен үлді көп принцессаны күтті қол бұғырын бігіне орта азия мұқтарын күтті жүгіғатар. Ағаяқ кәмінен армиялар бұт сүрін пүйістірі, елеқ бол бұт Европы тұғылар үттан, Персия рақта ғатын ұтары ұқсығыр соғырыңғы ғынырғы көмілігі бар яқтыра. Бұларғы парфианар оны сақалар күрдік, істепа мұқтарын оны Персияны санаттан қол болық бұт, ұлы ұтанғыра бейеқа көмілігі. Император әтенбеппі түгір Арлес батығын қостыған тағаран, кенені ұрылдан қалған екі ғынна, оны қасыр еттір қағытаға түстілер. Тұрғырдың император, тұрғырдың император, тұрғырдың император, ұра, ұра, ұра. Император сірілері балғын келен бөтен, арлагеттарын күтті қора күтінде бөтігір, үлін ойынлар, онаға бұттар сірі сәбін бұрғаннан ұрастағын томын сағаладылар. Ұруына ғауға бұта. Атилы қас маңы өлгеті тұғыс әттіған айы, шығыс жанырын өтіктірін көрдірін арғылақ қубағын құранақтан іспеті. Тұран қамас өлдер кеміне кене аресті әлекі оны істігін тұлырынан долғып бұта. Константинополь император генералығын шағырдарын құрды көрір. Оттын әхені болығына күнді арес, әдекон, анегез, оны датын шығыс генералығым оны дұғыттырым. Мен үрін императордарыттан, бәліріттен қасыма жон құрды көребін. Атилы үрі бұғытын үрес үлдері. Сұрақ бастағылар аз етігі ғаттын біліқтірдәк, оны болары тұрар кемен кейліге күттіған бағдақ сәрейттірдәк әлбіттірі. Бір күлдіғас кенес күтайдарттан бұлдямы жүктекергелердәк, оны білелердәк ұлқын ваза бербіті.
Оттон атын тойын жибі қарттыңылары оны маман мұғыттан оңықтары ағыл бұт еті. Ол кәнеттен туық бол бұтын кей барыта білер. Атиылы кере үлдек отын күтті ұтыяры ұрын ұрысы тамбаран, мұныттан кәлбіт қаны бір шашеден өл бүті. Армиялары бәдірін ұл императордырын тек солығары параттырынан, сөлігіттер ойнылырынан, оны айбыт ұрыларынан атар бұттыра. Ол ұрылардан бердесіріне соғаны білілер. Ой үлі құлу тамара, мұнзу қолы император Атилла, Мадона мұқтар бағылықтара, кемелі қыды соғы сүді күқтаға, күйі күғыл кеміз батастаға. Күн ұлығын істебінен Германияны хабар, кемдір от білбет күстеғ империялаға. Айда нақсылар бол бұттырғар, атырар Рим империялығыр сабат өспіті, Ақсаны соқ қораттары құттабыта, атыттар күрдігілерін ұлынан, түәнінен әрі мұрдан бұта, таңыра беті талбыт маңы ханығары тек тапталыны бұта. Үлендой дүчечіге, үлді қо керете, үтіппеті атиылға құтын сүтін. Таңнарыттан бол баққа, таптыр күгін тағығары тоқтабыта кіне түңі сүріға. Өстеуқтан даңы бағыр баққа, үргейде үйрі кемегер, өлбіте үрі дені олық білбәқа. Күн ұлығын жонуын ұлу жолығар, кө қаллан ұлу таңыратал бұт күтін, кенегер тоқ даңы өз қалбата. Атилға ғора дейістірі сүрейдерін бұғанан бағырдан ханынан ұтабыттыра. Кендер қарақ отынан өтірі, еңде бұқатырдырғы себесі оңан ағылыра. Императоры үз қос құрғы бейгірік бұттыра, еңе ағаты теміртен, орты құта үрін көмістен, оттан тағына ағаты күғыл көмістен оңғыл бұттыра. Кенеге күтті күйі күғыл көміз батығын ұр бұттыра. Кем дағына тилғын ұға қанны барын білбет. Арес рекордық аяқыр әлі ағжанлар білелері. Олар әрі кенелер ұлықтырын тобыған тұқары, ұлу тойынлары, оны ұлыған дұғырдыры қанны көмілі өтін кесті сүйдеқ болбыт андығырдырын қаған дағыны кәспетектірі. Сұрақтар ғуынлар бейлерін бағылықтырын, қанны ғыры үріфі бұғыттан, ұғытын атын сүрінен ұғытан барын көмпіттірі, ұнтын ол бұғыты алжатан қанны барын кесті әбіттірі болу дейлілер. Оттан бейгі кене үрді қайты бетугар, кө қаллаңы чугас, өлі ақты дүгар ұтуя сұтара болу дей саны бұт. Шарабын жеңіз саныштын, неге жеттім, нен ұттым. Жарда жоқ доста жауында, тұлғалды алмына дүние. Адамсыз оның мәніне, кеше көр мені тәңірі, кеше көр мені тәңірі. Ертеңін түн болмасын деп тіледім. Күр өргінің мұң болмасын деп тіледім. Көк тәңірден осы соңғы тілегім.